Gatwambire kwambiria kuthoma nikenda tukamenya mwiriga ni mbi, na tukamenya mwiriga kethira ijubati kwithirwa jwina akaria, na i akaria bakari babati kwithirwa bari au. Gaturombe. Ibwega mwene inya Murungu Baba, nyontu bwa wendo bwaku, na nyontu bwa kagita gaka. Ibwega nyontu bwa irio biria bi bia inya na bia kwendera, na irio biria unenkaira nthure ciaku. Biria utwete muthenya jwa narua nikenda tukathoma maandiko jaku. Uria utiumbire gwita kanisene, na uria witire na ethirwa agikinya, na uria uthikirite, ona aria kunthe ethire ku ari nthiguru ya kanyua gaka, Mwathani wa kiao, kamumbithie kwora, kamumbithie kumujuriria, kamumbithie kwithirwa agikaria na kwithirwa ari charge of his or her own gate in the mighty name of Jesus. Na ukibombithia ukantiganiria, Mwathani, ndikana nikenda Mwathani Murungu Baba jonthe jakagira. Mwathani, ithirwa ukiaragia wi wengwa, gantonye ukombe kwithirwa ukiaria, na uni ntikombe kwithirwa nkiaragia miaria ya kanyua gakwa. Aria Mwathani Murungu Baba gukurukira maandiko jaku jaria jeja matheru. Mwathani Murungu Baba, kiria kiri kiutati na uni gitikorwo cinda in the mighty name of Jesus. I cover myself by the blood of Jesus. Riria nkwithirwa nkiaragia na nthure ciaku na ana baku, Mwathani wa kiao, riitwene ria Jesu Kristo, mutano wa Murungu, ndaromba. Amen, amen. Na ntuku enarua Mwathani na kwithirwa agituritana mantu jegie kwithirwa ukimenyera, kwithirwa ugitegera mwiriga jwa mwiri jwaku. Miriga ni imingi iria twithagwa tugika ndene nja cietu. Ugitegera no ithirwe kwi mwitonga kana uti mwitonga, indi kwina mwiriga juria utonyaire. Inya jukethira jutina mwiriga jwina nkuburi kana jutikundiki, ijwitheragwa jwi antu aria uthuranirite kwa antu gutonyera. Bethirwa be babenga, bethirwa be babai, nuthithitie mwiriga jwa ugwe kwithirwa antu bakitonyera ndene ya nja yaku. Nou, kinya mwiri jwetu twithairagwa twikirite miriga jwa biria tukwenda bitonya ku bitonya, na biria tukwenda biuma ku biuma. No mwanka withirwe wi in charge. No mwanka withirwe ukira kirundu o Mwathani, "Be in charge of my tongue, be in charge of my eyes, be in charge of my ears, be in charge of my feet and hands, be in charge of my mouth, be in charge of my sexuality, in the mighty name of Jesus." Na ntuku enarua tukethirwa tukirombaga, na inya ukethirwa wina mwana oku rutere rwaku, kana akethirwa ati akui na ugwe, ethirwa ukira kirundu o Mwathani, ethirwa ari in charge o mwiri jwawe, riitwene ria Jesu Kristo. Tukiambairia ntuku enarua, nkithoma kithomo kia Juno kenda ukomba ikwerewa. Juno 25:28. Juno 25, kamustarene ka 28. Muntu uria utiji gwikania akarita ntura iria imomori ikaaga kinya ruthingo. Muntu uria utiji gwikania, muntu uria utegaga na metho, akona, akenda, akaremwa gwikania, akenda biria bitiagirite, akaremwa gwikania, akarija ruthingo, akarija ntura iria iti na ruthingo, akarija ntura iria iti na mwiriga juria jumbiti kwithirwa, menya ntura iti na ruthingo, guti bititonya aku. Kwou ategaga akenda, uria wina kanyua, uria wina ruume, ruria rutiumbite kwithirwa rutiguchunka jaria aaragia, rutigwikania. Rionthe riria waria nteto cia muntu, utigukara nthi uga, "Na impendete kwaria mantu ja antu mono, ga ntikanie," ukarita ruthingo ruria, ukarita ntura iria iti na ruthingo. Bwana Yesu asifiwe. Na ntuku enarua Mwathani akaturitana. Enditanaga uni na ugwe. Nkira kirundu o Mwathani akombe kwinama, nikenda tukomba kwithirwa twina miriga iria ina guards. In the mighty name of Jesus. Wethirwa i mathuganio jaku jakethirwa jatina guard, biria uthuganagia kinya o mami ibiirikene kiri iuku ria Zaburi, athuganagia mantu jatiagirite riria ari gitandene kiawe. Oh my God. Ugwe ukethirwa ukarija ntura iria itina ruthingo, guti bio bititonyaga kana biuma, shetani ashindwe. Yethirwa ni kiri maguru jaku, guti no utitwa wita, guti bio utirwa uringithia, kethira i njara ciaku utiringithia. Na ntuku enarua tukambaniria na kithomo kia mwiriga jwa mathuganio. Na nkathoma kiri Proverbs 23:7. uria muntu athuganagia ni wethaira wakari. What a man thinketh, and so he is. Mathuganio jaku jarombere ntuku e narua. Niuntu juju ni mwiriga juria jwendaga gutonyithirua. Riria ukuromba, ukethirwa uti na concentration na kirundu umutheru, ikethirwa nirio ukuthuganiria uria miunda yaku itiromba kwithirwa ina mpempe cia kung'ana kagitene ka thaa iji. Na thaa iu riria ukuromba, na nkoma akeja ukamwitikiria, akethirwa akiku discourage, Murungu uju nuriku ukuromba? Uju uciatite biakuria for 21 days, nuriku uju ukuromba? Na riu nirio witikiritie mathuganio jaku. Ira Mwathani Murungu Baba, ithirwa wi munkaria in the mighty name of Jesus. Karia mathuganio jakwa. Bwana Yesu asifiwe. Na riria ndirathomaa mantu jaja, indiracigairua kiao sana. Niuntu twi antu ba wiia. Ukithoma kithomo kia Genesis, kamustarine ka 4:7, igikwithirwa gikiuga uju, anga ukathithia bwega kinya gwe gutikirwa? Ningi ukarega kuthithia bwega ri, wiia bwaku ibwongerekete mwarine. O mwari juu noju mwiriga, wiia buria uthithagia, ugwe ukathithia bwega, menya ugekirwa. Indi riria uthithia bubuthuku mwarine jwa kanyua gaku, riria wethirwa ukiaria jaria jatiagirite kurumana, wiia buu bwithawa bukiongeragwa mwarine jwaku. Shetani ashindwe. Riria wathuganiria bangi buthuku, riria wantega wethirwa wina metho ja kumborota, utiambite gwita mugogo juria jwi rithone riaku, wonaga tika ritho riri ri riakwa, gukwongerwa. No ukwongerwa mwarine jwaku wiia bwaku. Bwana Yesu asifiwe. Na riria ndirembete kwithirwa nkithoma Mwathani, nkamwira, mbigirua kiao, niuntu ntiji mathuganio jakwa ijateraa, na maguru jakwa ijendete gwita na aria kwiagua thaa imwe, na njara ciakwa ikenda kuri, na kanyua gakwa. Menya kwina rume na muromo. Muromo jwakwa thaa imwe ijwendete kuria na kunyua biria bitikugwiragia Mwathani. Na kurijanira, no withirwe ukiuga i nchobi kana bangi, indi inya ti biu, kinya gukara gikarone na kurijanira na antu boraene kana bathithitie mantu jatiagirite, ukarijanira nabo, covenant iria bethairwa bathithitie ni iriku? Mwiriga jwa mathuganio jaku. Ukithomaga Afilipi, ukithomaga Afilipi 4, Afilipi 4, kamustarine, Afilipi 4 kamustarine ka 8, ikomba kwithirwa igigukinyithia kiri mathomo jaria Mwathani ombiti gutwirira ntuku e narua. Afilipi, Afilipi 4 kamustarine ka 8. Kariuga uju, na ningi atiri, atana baba, mantu jaria ja mma na jaria jari igweta, na mantu jaria jagirite, ni jaria matheru. Jaria jari ja mma, jari na igweta, ni jaria matheru, na jaria ja mathongi, na mantu jaria, na mantu ja utugi, na gukethirwa kuri wega bungi kinya buriku, kana untu bwa gukumwa, mantu jau nijo butua kuthuganagia untu bwaju, niuntu juju ni mwiriga jwa kuthugania mathuganio. Mathuganio ni mwiriga jwa kuthuganagia mantu jamega, mantu jamatheru, mantu jaria mathongi, mantu ja utugi. Niu Mwathani akuuga. Mantu jamega, mantu ja utugi, mantu ja mathongi, mathuganio jaku, ntuku e narua jarombere Mwathani Murungu, mathuganio jakwa, mathuganio jaku, jerekithirie kiri Mwathani, itu Murungu wa kiao, mbikira inya, mukari uria urakaritie, uria uraing'entetie kiri mathuganio jakwa, uria urari wa kundetera mathuganio jatiagirite, mweberie, I take charge. charge right now in the mighty name of Jesus. Ndiromba muraika waku akarungame mwarine jwa mathuganio jakwa, nkathuganagia ja mega, ja mathongi, jena utugi in the mighty name of Jesus. Mathuganio ja metho najo jakari atia? Bwana Yesu asifiwe. Mathuganio ja metho. Ugategera metho, metho ijendete kwona mantu jaria jatiagirite. Metho ijo jendete kwithirwa je lustful. Bwana Yesu asifiwe. No kethirwa ukithoma Mathayo 6:22. Mathayo 6, kamustarine ka 22. Tawa ya mwiri ni riitho. Niuntu buu, riitho riaku rikethirwa riri thiria, mwiri jwaku junthe ni jujuri ni weru. Indi riitho riaku rikethirwa rithuki, mwiri jwaku junthe ni jujuri mugundu. Bwana Yesu asifiwe. Miriga. Ukethirwa riitho riaku ritegaira ana baitha, irio monitoring, twitaga monitoring spirit, utiumba ku mind your own business. Kana kinya muntu akurukite biria ukwona ibiria wendete, biria ukwiririria, biria bitiagirite. Ndengenda uthoma kamustarine kau konthe niuntu tutina time. Wina metho lustful. Metho jaria jagwikia uju kinya mwekuru wa muntu. Metho jaria jagwikia utunyane kinya into biti biaku. Niuntu bwa kwithirwa wina metho ja kwiririria. Mwathani itu Murungu Baba, twiromba ntuku enarua. Gatwikire metho jaria jagatuma miiri yetu igie weru. Riitwene ria Jesu Kristo, niuntu twi eya, metho jaria jategaga jakona antu ibo baye ugwe igwe mwega. Mwathani gatwikire metho ja kwithirwa batwi tutegaga, tukona mawega jaku, nikenda tukomba kwithirwa twina mathuganio jamega. Bwana Yesu asifiwe. Jau nijo miriga ya kumenyera metho. Bwana Yesu asifiwe. Ukiendelea kuthoma, ukona inya kiri Ayubu kana Job. Ayubu ariuga uju, "I made covenant. I made covenant with my eyes not to look lustfully at a young woman." Imbikite agano na metho jakwa ntikeje gutega mwari kinya uriku. Bwana Yesu asifiwe. Ithirwa ugikaira covenant. Withirwe wi ntomurume, withirwe wi mwari, withirwe wi mwekuru. Ikira agano na metho jaku jaria yendete kwona. Ethirwa i ndwimbo itiukumia Mwathani, weka agano. Ethirwa i mantu ja nkinyangano, weka agano. Kwi babendete kwona news iria itiagirite kiri inya matangazo. Ethera gwarwa mbere, you are attracted kiri mantu negative. Anu iji jaejaga maciara kiri gwe, gatwite kiri mwiriga jwa matu. Matu jetu ijendete kwigua. Na jendete kwigua mantu jaria, matu jetu ijaria jendete kwigua. Na twendete kwigua mono. Ayubu 12:11, "Anga gutu tiku kugeragia mantu, o ta uria kanyua kaigagua mucemo jwa biakuria?" Twendete kwigua mantu jaitha mono, twendete kuthikira. Kinya thaa iria ugite ntikwenda kwigua, na muchoregu uria wendete mono akeja gukwa mantu jaitha, utiumba kumukiria, niuntu gutu ikwendete kwigua, i mwiriga jukari juju, tutiumba ikuinga. Take a charge. Gakumene, mwire mantu jau ukumbira, nakumene kabisa, nakwebere buru, kethira iwe ugatuma urega kwona ufalme wa mbingu. Maandiko ija kuuga, kethira i riitho ritumaga, rigatuma, kethira i metho jagatuma ntigakinye iguru, kaba njakure, kaba ndikure. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko ijo jaugite. So, kethira i muchore uju wija kuntundira, ni imbikite agano na Mwathani, itu ukara wi mukaria wa matu jakwa, may May you give me an angel uria utiumba ikwithirwa agicindwa na uria utiumba ikwithirwa akieberua ni akaria baria bai. Tiga gukaraga ukiugaga fire on that mukari ou gatekeeper. Ithirwa ukira Mwathani, may you exchange. Tiga gukara urwite ankome igita rionthe. Bwana Yesu asifiwe. May you exchange my gatekeeper in the mighty name of Jesus. Uria ugankariria matu jakwa nikenda ntiga tolerate kwigagua jaria jatiagirite. Bwana Yesu asifiwe. Gatwite kiri mwiriga jwa rume. Mwiriga jwa rume. Ukathoma Njuno 18:20, ni kwithirwa ikiugaga, "Gikuu na mwoyo bikaraga njarene cia rume, na baria barwendete bakaria ruciara ruria rukuuma kiri ru." Oh my God. Inya ikethira kura mbene nkithithagia atia? Wachunkira mantu wajaria, ugaciara jo. Ndirariria baria bendete. Mwathani aritwariria twi twendete rume ruru. Twi twonaga bangi bagikurukira igita riri umo. Twi twonaga aana ba ithe ibo beagia, betu batiagia. Kwina ruciara. Mwathani narombere kwithirwa akimakia riria ndirathomaga kithomo giki, na ndamwira, "Take a charge, oh God. May you exchange a gatekeeper of my tongue, so that ntikeje guciara maciara ja rume rwakwa." Kambaragie buria buri bwa mwoyo, in the mighty name of Jesus. Ithirwa ukirombaira ntuku enarua, wire Mwathani tu, "Mwathani, rume ruru rwakwa, menya ni untu tutiji. Ni mwari juria jugaciara, ni mwari, ni mwiriga juria jwiki, kenda mbithirwa nkithimwa." Itugukanua ntuku enarua. Bwana Yesu asifiwe. Baria barwendete kwa guchambanagia, baria bendete rume, kugwirairua riria mwana wa ithe akarikirwa i gintu, ii, na kugwa mutarone, ii, na neno maramari, ii, na akari ona atikurukaa magerio cukuru. Uguo ukethirwa uri wa mbere kurungama na kuuga, "Bakwa uria nderete batikara ja bau." Rume rwaku kara ukiririkanaga rwina ruciara, na Mwathani arikwira rukeja kiri gwe. Maciara jaria jethairwa jari ki rume rwaku igwe rukejira. Uguo uri wa mbere gu curse. Itu inya kethira wi mutumiria, tiga kwithirwa wina kirumi, ukirumaga bangi, niuntu nwituriritue maguta. Tiga gukaraga ukiugaga uria bakathina. Tiga gukaraga ukiugaga uria batita na mbere, niuntu batigwita gicunci gia ikumi uria ukwenda. Bagaita kuringana na uria Mwathani abombithitie. Kwou tiga gukara uking'entaga kanisene. Kinya gwe tetheria bau bangi. Tetheria ashirika baku. Twone na mathithio jaku. Bwana Yesu asifiwe. Ruciara rwa rume rwaku. Mwathani Murungu Baba, ndaromba ntuku enarua twigirwe kiao. Ndume cietu ituremi gutikika twi twingwa niuntu turi antu. Ndaromba kiri uria wonthe unthikirite na wina ubataru bwa rume rwawe. Ndaromba agita thokone, agita ngugine ciawe stage, agita ngugine ciawe na aria agetira. Ithirwa ukimwea Mwathani Murungu Baba mukaria wa rume rwawe, nikenda Mwathani akaragia jaria ugwe wengwa ukumuretera mathuganione jawe. Riria ethirwa akireterwa Mwathani, akomba kuuga ari aria abati kuuga ari. In the mighty name of Jesus. Tugitegera kiri mwiriga jungi ijwa maguru. Mwiriga jwa maguru. Mwiriga jwa maguru itwendete gwita mono. O ugitwana na wi Mukristo ukogea, niuntu utikwenda kuthuria mucore egu. Ah, Bwana Yesu asifiwe. Ukithoma kiri kithomo kia Joshua, Joshua 1:3, iriuga, "Na ri, o antu onthe aria bukakinyithia ikinya ria maguru jenu nkubwaa o, o ta uria nderanite na Musa." Bwana Yesu asifiwe. Ethirwa ugikinyangaga places iria intheru, Utikeje kwewa aria kuthuku. Haleluya. Utikeje gukinyangaga na aria withiragwa ugikinyangaga na maguru jaku, ukarage ukimenyaga matiri iria withiragwa ugikinyanga ni itheragwa ikuthingatite, na au nio territory eku. Oh my God, Mwathani gatwangure tiri ya naria twakinyanga na aria gutiagirite. Ukeja Mwathani Murungu Baba kwithirwa ukionia mwiriga jwetu jwa maguru, twitagira na aria kwagirite. Me, na aria witaga, kethira i biasharene eku, kethira i na aria uritaira ngugi, ethirwa ukieja na ntuku imwe kuuga, "Narua, Mwathani, ngukunenkanira, nkuuga antu aja nkinyite, it's my territory, ndiromba gukora kwa antu aja, in the mighty name of Jesus." Uchingirite ku utumenya. Kinya ukethirwa inyome uritaira ngugi, kinyanga ukiugaga uu, "In the mighty name of Jesus." Indi baria bendete gwitagira na aria kunthe gutiagirite. Kethira witaga kiarogi, witaga kwonerwa, umenye generation eku ukamatite na mugongo, umikamatite ino gwita ukijukagia territory. Bagaturaga na mithangiko, na ukarage ukimenyaga baria bakwonaira utiro bakarokwira uma. Bakwiraga opposite kenda ubaikairia nguku iria, bakwiraga opposite kenda ubanenkaira, kenda bakwejaga promises iria cie cia urongo. Utiro Mwathani akwirite aja wina njoka mwiri. Utiro Mwathani akwirite aja murimo jutiora. Mwathani ni Mwathani wa uma, na Mwathani wa gugwikira hope, na Mwathani okujuria. Itutige kwirigaira muntu wa nthiguru. Bwana Yesu asifiwe. Ukenderea kuthoma Joshua 3:13, ukathoma 3:13 iri kwira uju. Naku gugakara atiri, riria makinya ja maguru ja athinjiri ba Murungu, baria bakamatite ithanduku ria Mwathani, uria uri Mwathani wa nthi yonthe, jagatobia ruuji rwa Jorodani. Riu ruuji rwa Jorodani rukagita kwinama, naru ruuji ruria rwenama rumite bwa iguru niru rukarungama ruciumbie kithumba. Maguru jaja jena inya, jena inya iria ugwa umba ikwithirwa ukiariria na bukathithika. Thiurunka in your city. Kethira ni biashara ikuremete. Thiurunka in your homestead. Kethira inje eku ikuremete. Na ti uthiurunka just like that. Ira Mwathani kiugo ukiarairia muthanga. Ukiugaga, "Mwathani, utimbikite antu aja utheri." Na thina yetu ni gukira. Utimbikite antu aja utheri. Umbikite aja nikenda untu buthithika physically. Life is spiritual. Buria buthithikaa iguru, nobu bwijaga kuthithika nthiguru. Kwou bakithithia iguru, ugwe nukuthithia bwaku nthiguru. In the mighty name of Jesus. Miriga ni imingi iria turingiariria ntuku enarua. Miriga ya njara. Kambithirwa nkithoma mantu ja miriga ya njara. Mariko. Mariko 16:18. Miriga ya njara, iyo turingithangagia mantu jamaingi jaria jatiagirite kujukia, kuthithia. Ningi bakagwata njoka, na kinya kethira bakanyua gintu kiria kiuragikia muntu, gitikoro bathukia kinya atia. Na bakarikira antu baria bajitue njara, nabo bakoora. Imbiumba ikwithirwa ukiromba iguru ria njara ciaku. In the mighty name of Jesus. Mwathani, igua kiao. Njara ici ciakwa iciringithagia into bikathegea. Mwathani, rugora mwari, riitwene ria Jesu Kristo. Uu niu ubati kwirombera maromba jaja ngija kurwaga na muntu nkoma igita rionthe, tukujarega rionthe, itheragwa ukithera ukira Mwathani, njara ici ciakwa Mwathani, ompere ugite untu ni mwiriga, ti mwiriga jwa kwinyangia, ti mwiriga jwa kuuraga, ti mwiriga jwa kwandikaira bangi receipt cia gwamba, ti mwiriga jwa kwandikaira antu bomba yo babutage aki, i mwiriga jwa kutharima, ni mwiriga jwa ndarikira njara bakoora, ni mwiriga jwa kutharimana. Bwana Yesu asifiwe. Rombera njara ciaku. Ithirwa wina kanya gaku ga ntuku e narua, ga kurombera ntuku e narua. Ni igita ringi ntiariria miiriga irio imingi ya sexuality. Aria kwiri uria ukethirwa agikara na muntu ungi, bakomba gutuika gintu kimwe. Biria muntu uria ungi ethera we nabio ni bia gwikaira. Ithirwa ukithomaa mathoma, kwina mwiriga jwa muromo, biria urijaga, biria unyunyaga, i minto bibi. Miiriga iu ugutonyithia ndene eku i miiriga mibi. Miiriga e mirimo, ugatonyithia kanyua gaku. Ukerwa kunyua thigara gugakuretera mbajua. Mwiriga na ju jutigua, niuntu juti na guard. Ugakuchia, na ukethirwa ugikuchia murimo. Mwiriga juria jukeja gukuretera thina. Nkithirikiria kambuge untu bumwe. Mwathani ni Mwathani wa kiao. Na ndingienda turomba ntuku e narua tukithiria maandiko. Tuthombe, turombe utegete kithomo kia Second Chronicles 23:19, ka nkuthirikiria. Ka turombe Mwathani gukurukira kithomo ki. Nawe areka akaria ba miari mpingurone cia nyomba ya Mwathani, nikenda kinya muntu uriku uria wari na mugiro jwa untu kinya buriku atigakuruke. Ibwega Mwathani niuntu bwa Second Chronicles 23:19. Muntu wonthe uria witikenia na ruteto ruru, Mwathani wa kiao, aria ari Mwathani wa kiao, may you change the guard. Uria withirikua ari wa mugiro, uria withirikua agitumaga kanyua kawe, metho jawe, nkoro yawe, mathuganio jawe, maguru jawe na njara ciawe itikathithia biria bikugwiragia Mwathani. May you change our guards, God. Change mukaria wa miriga iji, nikenda kinya kiriku kiria kithirikwe kina mugiro. Mbajua iria citwejaira Mwathani, divorces iria citwejaira Mwathani, delay iria citwejaira Mwathani, poverty iria itwejaira Mwathani. Niuntu kwina mwiriga juju jukaritue ni poverty, mwiriga juju jukaritue ni delay, mwiriga jwa kumenwa, rejection. Mwathani wa kiao, change our guard. Tucenjerie uria Mwathani wi mukaria, riitwene ria Jesu Kristo. Kiri aana betu na aria bethirikwe bari cukuru kana nja, gakarie kabekire mukaria, riitwene ria Jesu Kristo. Tharike yaku ikaragie iguru riao, na mantu jao jakomba kwithirwa jakibua. Riria matu jetu jakwenda kwigua jakaigagua good news, riria mathuganio jetu jakwenda kwigua, Mwathani uturitanage tuthuganagie utugi na mantu jamega, maguru jetu jagakinyaga na aria tugetaga tukothurania mawega jaku Mwathani. Njara cietu cigatuma antu bakora in the mighty name of Jesus. Gatunyua twetu twaragia wega bwaku. Rume rwetu rukaragia wega bwaku, Mwathani. Riria twarirua, tukaragia jamega. Tukomba kugutanaga with the anointing gossip iria ijaga na kuguta baria bari ba Mwathani. Tukiugaga tubarombere, na ni message tukwirana, Mwathani, na ni ngutu tukwirana, Mwathani wa kiao, twigirwe kiao. Riria tukaewa mobatu ja kurombera baria bari baku, Mwathani, tuketa tukiugaga kana gutambia tukiugaga turombanire, niuntu it is anointing gossip and you hate it, Almighty Father. May you forgive us. Change our guards in the mighty name of Jesus. Change our guards in the mighty name of Jesus. Change our guards, Almighty Father, in the mighty name of God. Kapatikane, Mungu wangu. Konekane, Mwathani. Konekane kiri nja cietu. Konekane kiri aana betu. Konekane kiri biria bionthe twi nabio. Konekane, Mwathani, kiri ntumiri cietu. Konekane mwakene juu chunthe mwanka muthirikirio. In the mighty name of Jesus, I pray and believe. Amen, amen. Ni Mwathani umwega, na ibwega sana niuntu bwa kuthikira ruteto ruru. I ruteto rumbite kwithirwa rukiritana mantu jamega jaria Mwathani arombite kwithirwa akiaria na bautwi, akiaria na uni, na ndona Mwathani akampumbithia nikenda nkombe ikwija kwira aana bawe. Mwathani akutharime na akuthithirie mantu jamega, na umbe kwithirwa wina igita ririega ria kwithirwa wina mukaria umweru muturirene jwaku. Riitwa mbitwa wa Purity Nguta, tukonana ntukune iu ingi Mwathani akiendaga. Na